Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mams. Dari kami berdua, maminya Khadijah dan Khadijah. Ini kebetulan ini aku lagi kita lagi ngantar abang ya nak ya. Kebetulan ini kita lagi ngantar anak aku itu latihan bola. Latihan bola. Mungkin bisa dilihat. Tuh latihan bolanya ya. Latihan bolanya mereka mungkin lagi briefing sebelum dimulai. Oke. Aku akan membahas di sini mengenai temanya, sekaligus aku sambil menunggu anakku latihan bola, aku akan membahas tentang ini, tentang batuk pilek pada bayi gitu kan, batuk pilek pada bayi. Dan itu jadi batuk pilek itu akan menghasilkan lendir. Nah, yang akan kita bahas di sini itu adalah lendir ini akan lendir dari batuk atau pilek, lendir pilek pada bayi itu akan bisa keluar melalui BAB-nya. Caranya seperti apa, solusinya seperti apa, aku akan kasih, dan aku akan berbagi tips buat para moms yang memiliki bayi ya, di bawah memiliki bayi, terutama pada saat bayi-bayi di bawah usia 1 tahun, dan kita tidak ingin mengkonsumsi bayi, dan kita tidak ingin bayi kita mengkonsumsi obat gitu kan. Tapi bagi mams yang ingin mengkonsumsi obat untuk bayinya ya silakan saja. Kalau saya sih memilih alternatif untuk tidak mengkonsumsi obat untuk bayi saya di bawah usia 1 tahun gitu. Karena saya mengingat saran dari bidan anak pada saat saya melahirkan anak saya yang pertama. Nah, itu bidannya menyarankan kalau tidak urgent banget, kalau tidak darurat banget, lebih bagus kita handle sendiri, kita atasi sendiri dengan berbagai cara yang bisa kita lakukan. Oke, cara yang istilahnya, cara yang pertama, usahakan banyak mengkonsumsi ASI gitu. Kenapa saya bilang pertama nih? Yang satu itu adalah konsumsi ASI. Jadi bagi para moms yang bayi-bayinya mengkonsumsi ASI, lebih banyaklah anak-anak mengkonsumsi ASI, apalagi pada saat-saat kondisi batuk pilek, karena itu adalah pada saat itu mengalami dehidrasi, dan itu sangat baik untuk bayi-bayi para moms. Kenapa? Karena kondisi seperti itu, ketika bayi kita konsumsi ASI, otomatis itu akan berpengaruh ke pupsnya, BAB-nya. BAB-nya akan semakin lebih sering. Dan jangan khawatir gitu, jangan khawatir pada saat dia lagi BAB, dia konsumsi ASI itu lebih banyak dan mengeluarkan BAB lebih sering dibandingkan hari biasanya. Sewaktu mungkin dia keadaannya sehat ya gitu kan. Jadi pada saat dia batuk pilek itu aktivitas BAB-nya akan mungkin sekitar, kalau kemarin tuh anak aku itu aktivitas BAB-nya itu dalam sehari itu bisa 2 kali, maksimal 2 kali. Mungkin kalau lebih daripada 2 kali, 3 kali, 4 kali atau 5 kali, itu otomatis kita harus khawatir ya. Bisa jadi mencret, ataupun mungkin ada dalam arti mungkin saluran pencernaan yang tidak beres. Nah, hanya saja kalau pada saat dia kondisinya batuk pilek, dia konsumsi ASI semakin banyak, itu berpengaruh ke BAB-nya. BAB-nya itu akan terlihat lebih berlendir dari biasanya. Itu adalah lendir dari pileknya. Jadi lendir batuk pilek itu akan dikeluarkan melalui BAB-nya atau fesesnya, atau dibilang pup lah ya gitu ya nak ya, dibilang pup. Nah, kemudian itu otomatis itu sehari bisa 2 kali, atau aktivitas BAB-nya akan bisa hampir setiap hari. Biasanya waktu sebelum anakku ini BAB, sebelum dia batuk pilek, BAB-nya mungkin bisa 2 hari sekali ya gitu ya. Nah, tetapi karena batuk pilek dan aku konsumsikan ASI banyak,
BAB-nya bisa sehari 2 kali atau aktivitasnya bisa tiap hari. Kemudian itu akan berlangsung selama beberapa hari sampai dia lendir yang ada di hidung otomatis itu akan keluar melalui BAB-nya. Mungkin bisa diperhatikan deh pada saat nanti moms ketika dia BAB, mungkin bisa dilihat di pampersnya atau di popoknya itu BAB-nya lebih berlendir, bisa diperhatikan. Atau mungkin nanti aku deh kasih lihat ini videonya bentuk BAB-nya dia pada saat dia batuk pilek, dia akan lebih berlendir. Kemudian tips yang kedua itu adalah kondisi seperti ini nih, pagi-pagi ini kan ada sinar matahari, itu dijemur, tapi dijemurnya dalam kondisi dia posisi tengkurap, kita taruh di paha kita, kondisi kita lagi duduk di paha kita. Nanti aku kasih tunjuk deh caranya, dan kita tepuk-tepuk punggungnya dengan cara menepuk punggung, bukan dengan cara seperti ini. Pok tangannya harus bukan seperti ini, tetapi seperti ini. Posisinya seperti ini, kita tepuk-tepukkan ke punggung anak kita. Nanti lihat deh videonya yang ini ya, gitu kan. Oke, mungkin bisa dilihat, dicek. Nah, seperti ini ya Mams ya, saya contohkan bagaimana bayi kalau kondisinya batuk pilek ditepuk-tepuk punggungnya seperti ini. Ketiga, perhatikan posisi tidurnya si bayi. Kalau posisi tidurnya si bayi pada saat kondisi lagi batuk pilek, usahakan dia menggunakan bantal. Karena kalau pada saat kita aja sebagai orang dewasa aja kalau lagi batuk pilek itu nggak enak banget ya kalau kita tidak ada penyangga di kepala atau di dada kita. Nah, kalau kebetulan nih kondisi anak saya ini senangnya tengkurap, jadi saya butuh bantal dan posisi tidurnya dia tengkurap. Itu otomatis akan lebih enak buat dia tidur ketimbang tidak menggunakan bantal pada saat kondisi dia batuk pilek. Oke, itu aja sih tips-tipsnya. Mungkin kalau misalkan ada pakai aroma terapi, ruangannya harus lebih bersih lagi, itu jauh lebih bagus. Itu bonus bonus bagi para moms ya, bukan hanya dalam kondisi dia sakit gitu, dalam kondisi dia sehat juga mungkin kondisinya harus lebih nyaman ya. Itu aja sih moms yang bisa aku bagi buat para moms yang memiliki bayi ya, gitu kan. Oke, sekian dan terima kasih ya. Oke deh.